Fadó bhí sean ar sibhrean dar bhainm ruan, agus bhí inín álainn aige. Bhí cáil ar fud fad fóla mar eola na brachta. Tháinig fir ó bhád a géin chun trialaí fósa. Ach, bhí cuineal amháin ag ruan. Níor cad ag éon air í fósa mar a luach a melchan acub in nóir agus in airigid. Agus leis an íon rá ní éon ben éidirm a bhíon se. Tháinig fir, strimfir ach níor an nón óir acub. Bhí cúnaí ar féirín beg dar bhainm crochar sa chéadháil eile. Agus ar nús a fir ar fad eile, dair se faoin inín álainn se bhí ag ruan. Agus thocr se go bé héana fósachaí. Is seach leis cruí a bhád agus dúirt se lé, gachar sa teach go óir agus airigid a bhhailú agus a chuir tro, má gur se tasta bhaid chun inín ruan na fósa. Tá go mai bhaicí nóg ar sa bhaime, agus bhaile sin tóir ar fad agus chadú na málaí sé sa gá rasal, agus as go brach le suas cruín chusna. Nar a chuisean cussean bhí scála mar mílteach mechan trí mó. Chuisean na málaí suas ceannaí a chéile suas ar a scála. Tháinig cinní ruan na nuas. Chuir sí cosisiamháin suas ar a scála agus tinna cosisiile. Ach, níor éon mhaán. Suas an air leis na málaí agus bhfuil sí héana talla. Ach, séid crochar nar cháil fear bhisní riamh. Mar sin dúirt se lé gan aon aonaí bha ora, mar luan nó máil go mbeadh se réis chun nuí fósa, agus chuich se an túlara. Ar a meilech ó bhála sin, ar a meilech chun chud airigid a hírú, cí casúir ach auch, agus ar gléimecht ó cos go cos casa, níl tú naní a fósa, níl tú naní a fósa, bhí crochar bach náí, ceach bhfuil is hatá sin na dúirte. Tá samsa cholarad ar san náuc. Ach, sinna má mar go leat. Sinna má gachfuil bhaid góir agus gairigid a tasamhaid chun iní ruan na fósa. Ach, amacíns, Waricíns a mach sa tauchaí, trúc mar réis agus caitú má í réis. Ach mar bhfuil tú ná má í réis, caitú punt go do chuid fiola a chiirt chum. Heis crochuil sinna cuioine ar héna frenúmad. Cheap se gur margus se fiarráisteach. Ach, thocr se, go má gámeach iní ruan ag le pósa, go máil airgid óir agus, nach meach aon aibeige a í réis. Tá go maidirteach agus chráin bhirt láha. Agus ar nús na gaí, bhí sé mí. Agus chábhála óir in náit. Cha crochar an gábhála óir is séasta go rasal, agus cha sé timpeall a réis críon chuisean. Nar chuisean chuisean a nús a rinne se hána, cha se na málaí ceannaí a chéile suas ar a scála. Tháinig cinní ruan na nuas. Chuir sí cosisiamháin suas ar a scála agus chuir sin cos eile. As go chéadú a riamh, bhí sí crochta. Pósún bhirt go gairid in na dhéisin. Bhí cúnaí orb i gúisleán íbhan a brenn machar a gúan. Láháin tháinig longa díad sa gúan, leanna seódairí, siada agus éadaí álainn. A bheirta crochar ghoil síos agus bruntan sa háil gá bhean álainn, mar hí se granna rudaí seise tuilte ag an mean na seise. Nar chuir sean long, céhí na heasatí má a caipsin an long. Thos an bhirt a plé. A leit san cúisean sin thuas a trinna dír se. Sé dúirt crochar bre bródún mórtasach, agus a tal ar fad thar tín pled. Simúil dúirt caipsin, agus a leit a bhean álainn sin tá sean. Sin ní mo bhean céile dúirt crochúr. Sin me gáil mar sin leit ar san caipsin. Má tá mission an de bhean a bheála bhait, cá tú do chuisteán agus an tal ar fad thar tín pled a chuirt chum. Thos a crochúr a gáirí, tá go maidirteach agus chráin bhirt láha. Mar séid crochar gur bhean go thomláin an ráis, agus nar chur aon seans go nimach sí bhaid. Thos an chunne bhirt arb sinna caint sa córaach san ní rád a grostar gól, a ní ggó le chuir be bhíon caipín a cha char chlála chluais. Ní rád a gra crochar bach oltach agus hitsean na chola sa gair. Nar a fan an caipín crochar in na chola, díala se meach sa long, agus ri sé sosctíon chuisteán. Díala sé seach sa siúmar colata agus cho sé bhla sa ggófra. Tháinig cinní ruúan suas le ghola chola, bhain si drí fáinne pósta, ug sí pógín ró agus dag sin a mardín neclis lepa. Chlós a chuáil an caiptín í na cola. Díala se amach, bheir se an fáinne, agus ri se cho héascas a bhí se an síostíon long. Bhí crochar bochta na húiseach faoin dámse. Ó, má chlóg an na dúirte, tá brónarm, caiise go necha brínín sa gédínarm. Tú ceirt tar fadar san caiptín, mar thugtún seanschum de bhean a bheall le bhait. Ín se amach láimh agus céir do bhí na bhais ach an fáinne pósta. Níor crochar bag tada.
go meall, ciún, séamh, dag sean long, agus chiúil se os scrín cúisleán. Ná chu sean cúisleán, cara bhean, a chu sé os cúr an luneog, a brenn amach ar a gúan. Híl crochor, go brenn amach ar a gaip sin na bhísi. Líon, se suas, le féach. Rúise agus rúise, choláidir bhí se ná amach sa bhuineogaí. Bhí si titim, agus a titim, agus a titim. Coppláánna dhé sin tháinig si díre trá bhád bháile. Sé an enimar cuideach a foránna. Thug sé bías teachte gur sí láidir a ríist. Láháin dír si ar sin an colocha chu déadaí a thógáil ar íosacht, me gur ar a gléis mar air. Mar tátain ar fad nach ran sé léisca ag má an tamsin, mar sin chun na scéalaíochta níos éisciide hain chusí gléis mar air. Láháin sí siúil síos marga, chunig sin féirín beag filsaí se cuairtú zéirce. Cé bhí ann ach crochúr. Ní rain crochúrí. Hosan bhirt a cains. Dínis crochúirde faoi mí chéile agus a míá a bhíar ina híal, an chuáilte a bhean, a hála agus a chuisleán. Hí gníon ruúan go rimnú cléasair. Bhain si dúr caipín scuiltí síos a chud gróige, daon crochúrí. Héit crochúir síos a chud glúna agus thosaí gímpí maithúna sara. A ghlach mar eága duine mai ghlach sí maithúna só, agus thocadar gur orb an ceannas fearra ála a gaiptín. As go brachlób, so scrín chuise. A chud trábhaile tada cé cas orb a chanách. Calma chu deir a géad, a dúir te léimecht ó cos go cos. Dúmpa crochóir deir glen ára. Dúna se gá bhean faoi marga amadoch eile a bhí dintaige. Dúir tí leis gan límar bidéir agus ágáil fuain. Tá chaisi timpeall agus thosí leir sanách. Nis, tóg de fund fiola, mar bhí ráte. Ach, ná dúirt erid is brion amháin fola, mar nach chuir tada faoi full agus sa marga. Hosa ná glímach suasa síos le féach, is fuain am rá clisteidirte, agus cha héascas a goránig se, bhí sé imi. Bhí crochar fíor bhuacha bhean, agus gheallte de gan na gheall, ná ein bharga eilíonna, i ríis gan leir léir dús. Chun an bhirt orb so scrín chuisteán. Nar chrodar an chuisteán cid bhí goile ra a cóisiir, mar sin baís go an bhirt éalú seach. Nar déaldar seach sa guisteán, car an caiptín ach ag séasa os cúr an leneog. Ag gínta go theirbhontaí ar fad faoi chuí bhealse an cuisteán agus an talla bhaid chrochúr. Déala inon ruúan suas ar a chola, agus an úsa genú le héin rúsí choláidir bhí sin ná amach sa bhuineoga. Bhí sé titim, agus a titim, agus a titim. Ní éirú bhaid a ríis go brach, nílas a bem na básaí tá sé. Bhar crochúir sa bhean síl sunna sása lána grá, agus ní genú ein bharga ná an gheall eile gan leir léir dús. Sé mo scéal má tá bré an bíoch mar ní misio chumé, gur magaid.